SM Ortigas. SM East. Oo. Eh, di ba ito Ipe? SM East. Ay, doon na lang. Doon mas maraming pagpipilian. Ay, airplane, nabi oh. Ayun naman, airplane. Alam mo yung ano? Yung dating Macdo. SM East. Di pa napupunta. Meron ba doon, Beng? Sigurado ka. SM yun eh. Oo nga, doon yan. Mas maganda. Yeah. SM Ortigas na? Going home. Bonsegyo. Yangan. Madami na nga dyan. Malaki kasi yan. No, Tsaka mas okay, mas maluwag. Nanya.